Qorliq zuriyati buzuva dunyoda bag'ri to'liq. Hurmatli mehmonlar, elizadalarning qadri davramizdan qarasini ham fursatlar kelib ketdi. Davramizdan boshqa qimonlar bilan aramizda barqa qolarlashar. Rahmimir, shodlik shovqin bilan o'rtirib qarsirayiz. Oh,
Қат назар дүшін юрдың ел күнмен пена болды. Халқымызың сөй үтінді барасты дүйорд бина болды. Гүлі өтеян көзіл дияр ділдерімен тена болды. Барқынышдар халқымызы бүгін бақы бақы бесді. Ата бағы арғымыз бейіп юрдың Түркменістан. Қади өзбек юрларында кенгі аларым тедасы бар. Лейлі сашылар терлерінде Uğuz gelinden gedası var. Doğa ay sözlerinde kursoğunda hesabı var. Sıkındığım iyilim günüm cevittir diyar aşan. Bu yusundağım ata vatın beyin yurdum Türkmenistan. Bu toprağa şan getiren oğul Korkut Prağı'dır. Dağa çıkıp yurdun seyilan ıkbalından razidir. Öz yurdunu buysun noklum, gönüllerin çırağıdır. Serde buysunç kalpte ınım. Алхам берияр тәмид ахман, Яраданың ялқан юрды, Бехейш дүрдім Түркменістан. Эссалам алейкум, дабар атнас шиян, Хорматлы эдин михмалдар, Гүнүйдіңіз хайрлы болсын. Анхашуғын хем мәміл, Той дабар айығнады, хем мәміл, Хош келдіңіз, сапа келдіңіз, Герен дөулет дептіңіз. Білсіңіз де алей, қасыман арқы рамыдың, Арқы дамды фердарымыдың сайысыда хер күніміз, Тойлары байрамдар болшы. Анхада, Сейлі азайып тойларын бейлік бүгін Қазановларын алдыбен машинасында дөулетті ұжылды тойлын ярып, байрам ағымыз, соны келіншімізді өзінің мәқыбан перзентлері Аймырат түлін Сафаруғыл ғейден бағы тойыны дұрмыш той тұрыя. Аймырат түлін Сафаруғылы өзінің ең қоу ардулары үлін бірін мешур айдын чеймір, Сүлейман Жумашев өзінің сағдан бағы топыр білі тойын қызметінді, ең қоуы айдынлары, сағдары, юрик тадамар аңшаны дуам едір. Сенеді Қалжарфлары алдыбел машинасында тойлен яғын той, бақтиярлық дөрімідің көнідің көнім еуеті болын, шо ажайып, бағыт көшме той меканды тойлен яғыр, бағыт көшме той меканды тойлен яғында бір аның хербір ажайып құртоптары олсы, юқыры дәрежелі өдің фул HD формат үлін әнжамыстырлын, шағдады видео ядығарлық ярға кесірер. Құрматым иқмандар, едейд адамдар бідің Түркмен елімізді бір асылы дәп бар. Елкі білін бір қайырлы іші башламығы, яғашыларымығын ақ паты аты білім асылыр. Сон үшін абарандың үлкінші құрсатларында шүңкі той тойлыйан, Балтияр Машқыланың құрматтаныян, яғашыларының бері олын, Рүстен ағамды той микрофонды шағырияз, елкі білін, оғудан яғашыларын тұтияр, бағы тойны ұтлап кәртенін дабар атнашыян, әқлі мейхмалдыр олса той тойлыйан, Балтияр Машқыланың адындан қош көрдік дейтен, қенді дабарамды, ашып бәрәйтен, құрматтаныян, Рүстен ағы керек.
Той шохра тутур көрөн элери, шаалдары көрөлүн ачарын көгөн. Балтыар тутутуян балта жуаны куттулуктук үчүн Ернанда куу. Барбатанян Мустафа келе баштыра. Durmuşta her bir oranında bayramaya toyların mutlu merak oldu. Korkmasın diye falan sizlerim ortada bağır oranına anlayın masalını yüklüşüm. O toy şahsı geçmeli her şeyi. Toy saçağım asık gibi lan. Sağ ol. Minnettar, kök tavuram. Oğudan arzuların hatırı olsun, seyli acayip toylar Kerbir Türkmen ocağında yıldız dünyanın olmanı Türkmen adı uydu. Hemen oğudan avaranda ikinci pırtatlarında oğudan yaşarın şanına bir acayip oğudan sevgiler etmeyemeli ya. Sol aydınca sevgiler münasında oğudan yaşları tüyüldü antara çağrıya da bırak bu sevgiler olsun. Ehli cefi bile doğudarlar. Bilin meşgul edin çime Süleyman Cumaşık oğudan yaşarın şanına acayip sevgiler etmeye başlıyor. Ölür hakikatini duyar.
партия роли. Хорматы мехмандар, элида адамдары ураны яхшы рашаганына бир шоу кылса баксалыясызбы? Минутта токтолу. Бу ажап курдукту ундурмас күндү. Сизге ардууларын болсун деймелин. Яйдан жоосун гүл ватанын койнунда ону арнамыты деген сөйбөлүм. Мындан бери ватан менен Көшөшмөдөн кайнап жоосун көгүлөр. Өмүрүңдө казанч көздөмөн калса, яштыктын ядыгар калса бүгүлөр. Ватанын койнунда балип кедин, ватанын койнунда кейинги төктөн. Жүрөктөн куруучун кем-кем өчүрмөн рең канал фехердин элван сапаттан. Бирек бирең деп упалы болот. Яшаңты, алды беркенде балтыяр. Yürekler seslensin, kuş oval bilen, deysin, dine, sana bolon diya. Oğudan yaşlar, bağıtı olun, bağıtı yer olun. Damar atma şiyan, ehli mihmanların ardından oğudan yaşların, özlerine niyetlenen bazı sormasını arkayın urnoş batırmanı ruhu dinliyoruz. Oğudan yaşlar, bağıtı olun, bağıtı yer olun, kuş kuş oğulları olsun, kulpa kaşısı kıyıları olsun. Soların bağıtına koğurup yaşamak zeyneti versin. Dabar atlaşıyan ehli mihmandır olsa yeni bir yolu şükür toytoriyan Bahtiyar maşınlarının adından hoş gördük ömrüde var bulun. Nadir okatlardan arkayın iyi bir çoturun işlerine kaçıp olsun. Hormatlı mihmandır, elin adımları da bırakmayı acayip ardularla devam ettirme için. Aymır Açan'ın hormatlar yiyen doğusunu kendi Safargul giydim. Mehtiban boydaşını toy mikrofonuna çağırıyaz. Hormatlı yiyen nikah şahiyatları gelin. Oğudan yaşlarına tutuyan Baltoy'u öğrendim. Oğudan arguları bilen kurtlar vermeli. Sizden hayışı diyor. Parmaktan yiyen birkaç hayatları yine hoş gördük. Başlık. Ömer sen dostum, tavarılın bahtı, bahtı yaşam. Koydaşım, taparul, aymanatını bakma, Minnettar odan arzulardan sonra nikah şahitlerin adından ilkin ziyadigarlık toy kovotur. Minnettar Kıptağolun, Hormatlı Niyan, Dikaş Ayetlerine adından Kulusurluğun ilkinci toy soğudu, soğutların cümleti oldu. Davar Amzi, yeni de oğudan arzularla devam ettirmek için Aymır Açan'ın Hormatlı Niyan, Mehriban Doğunlu, Lağatçılı, Ulu Hormatlar bile toy mikrofonunda çağırıyor. Hormatlı Niyan, Mehriban Doğunlu gelin toy mikrofonunda size hormat oldu. Oğudan yaşanan sahnını yürek gördün. Aynı çoğuşuyan acayip arzuları bile Bulurum tutuyan bağlı toyunu kutlar vermeyi sizden hayış ediyor. Aymır Açan'ın formatı niyan, formatı münasip mektuban doğunu lazım gelin. Doğun diyen, dillerime dönüyün, git doğun can sıyratımdan kanıyın. Arka dağıt yeni, penam sayeyin, doğun diyen, dillerime dönüyün. Aymır Açan'ın mektuban doğunu Bağsız ingilizleri ulu formatlar ile toy mikrofonunda çağırıyoruz. Oğudan yaşanan tutuyan bal toy nuhutlar verme ölçü. Formattan yiyen ağda olan mehriban doğan gelin. Gelin hoş gördük başkanım. Minnettar kutak olun. Oğudan arzularınız sağsır olsun. Toy Toy Er Baltiyar maçlarının adından Oğudan yaşlarına yadigarlı Toy Toy Otları. Nikah etkiler oğuşurlayan Oğudan sağların aslında.
Barkoqsa bunun oğudan yaşar, bağıtlı olan bağıtıyar olup. Gelecek ilesi vermedi vefal olup, ağzı birlik nüspası olan sevgini te, nikahını diye kıtayak olsun. Hürmetim ihmanlar, edildi adımlar da var amdi, yeni de şuraya alacağı, tuyuk dolarla devam ettirme için, Aymırat Canım, mehriban ezekelerini, genecelerini, kendi doğanlarını bilerekte soy mikrofonda şariyat. Elbette oğlan yaşların sonunu yüreğinde bir acayip arzulu ve sevgilen sana davrandım. Şükür tutuldu anasol arzulundu. Beyan edip vermekte sizden faiz ediyor. Aymırat Canım, davra atmasyan, mektuban, ezekeleri, genecelere kendi doğanlar gelin. Reza da olsun ikizden ikil. Oğullarım, her bir yetinler olsun. Armağanın ne? Bu dünyada köpürtüm, esası da ağıtlar bir olsun. Bulun var bulun gider kemkemden, iğrencikler dubara da oynadı. İlkince toz çın sevginin sağlığına, yaşasın dünyada sevginini. Aymırat Canım, özlerine oğudan arzularına katlaşıyan mekriban ezekelerini, genecelerini, kendi doğumlarını, toy mikrofonunda çağırıyor. Oğudan yaşlarına tutuyan bazı toy mikrofonlar vermek için mekriban ezekeler, genecelerini, kendi doğumlarına gerek. Sana hormatlı yan mekhvanları, gecekeler, geneceler, doğanlar gelin. Oğudan yaşları tutuyor baltoyunu, kutlar beraber hormatlı yan mekhvanları. Gelin hoş gördük dostum. Taçaklanan toyu edin, gelinin ayağı düştün, hormatı büyüdün. Aymıratcan gelinin ağrı bir bu. Yağın düştü gelinin ağrı bir yaşan. Uzak yaşam, devletli olun. Töye de kaçaklarım. Daha töydekten eri yürüyeceğim oyuna gelin. Tamam. Ağla, gelece töy kutlu olsun, yağışlar bantlı olsun. Gelinlerinin ayağı düşsün. Gelinlerin ne başı aşağı, deliyim çok gelirlerden olma. Elimi daha ne süreye töydekten eri. Ağla oğlum, bayram ağa sana gelece töyünün kutlu olsun. Töylerinin töyülü olsun. Doğunum Aymırat. Bağıtlı olun, gelinimle. Aymırat, gelinimle bağıtlı ol, bağıtlı yaşın. Aymırat, doğuncuğum bağıtlı ol, bağıtlı yaşın. Aymırat, gelinimle bağıtlı ol. Aymırat, bağıtlı ol. Yürücüm Aymırat, alan gelinimle bağlı ol, gelinimle ayağı düştü. Daima daydama, hırmatı verdi şuraya. Doğuncuğum, kuşlarımın beni koşar, bir ömür bağlı oldum. Altınım şu ülke gider oldum. Doğuncuğum Aymırat, gelinimle ömür uzak yaşayalım. Ağam benim geleceğime hizmetimi verirsin. Elimi tam gülü olup gülüp gelip gülüp gidip durun. Tamam. Doğumcum Aymırat. Gelinimle bir bakı ömür yaşa. Bu daim sabırımla. Bu daim ağam geleceğimle de toy olsun. İyi de doğanlı olsun daim. Doğumcum Aymırat. Gelinimizle bakı yaşam. Şuraya ayağın şişir. Gelecelerden gelin. Gelecelerden gelin. Gelecelerden gelin. Yurcim Aymırat. Bağıt bağıt yaşa. Şuraya hızma tayırsın. Soğudum. Yürüz. Karıcala. Bakayım gönlümden ne işlesin ya? Ama daha baktı var. Mancımı kıpkısıyan mı? Bırak mı kıpkısıyan mı? Çıraklı yüpün nasan? Mancımı kıpkısıyan mı? Nara olsam kıyırı mı? Dört tavanın kıyırı mı? Ben olsam kanak koyan mı?
Aymrat, ağa baktı, ol baktı yaşa. Minnettar köp sağolun oğudan arzulardan sonra Ardoğay'da mehribanların adından yadigarlık toy soğukları.
bu hanım karışta göster eser işte, bu hanım karışta göster eser işte, bele bele melekken tatımız bu işte, bele bele melekken tatımız bu işte, anladı kaç yüzü ay ne güzel yüzü. Ay ne güzel yüzü, onun her bir sözü mer fermanımda, onun her bir sözü mer fermanımda. O güzel hanımda, o benim canımda, benim kastesi can dermanımda. Ay ne güzel hanımda, o benim canımda, benim kastesi can dermanımda. Evinizde toy olsun, halime kurban olsun. Gülmesin konaklar, yansın hemen şaraplar. Evinizde toy olsun, halime kurban olsun. Gülmesin konaklar, yansın hemen şaraplar. Düştürürdüm eşkesi, hayran eder herkesi. Şarayını sarı kane, şarayına yayılsın sesi. Düştürürdüm eşkesi, hayran eder herkesi. Şarayını sarı kane, şarayına yayılsın sesi. Kızıştırar bu meclisi, hayran eder herkesi. Çalayımız sarayı kana, çağırma yayılsın sesi. Yıldı yaprağın tutsan ondan anlazik. Yangi yangi yuvasarda yürüye yanada. Renge renge duvasarından göz kulağada. Ay gibi maşallah, gün gibi maşallah. Ok beni kalbim bu güzel geceyde inşallah. Ay gibi maşallah, gün gibi maşallah. Ok beni kalbim bu güzel geceyde inşallah. Olsa ayday çok ağlığı var. Gülden ağlığı bu seferde gülden ağlığı var. Rüzgünde ayağımın içirin sözleri. Bir sözümde kalbinde şerim sözleri. Ay gibi maşallah, gün gibi maşallah. Ah ne kalbim bu güzel geceyde inşallah. Ay gibi maşallah, gün gibi maşallah. Ah ne kalbim bu güzel geceyde. Oh, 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 oh
Minnettar köp sabırla canınız sağ olsun, mertebeğiniz belen tolsun, oynayan tanslarınız toylarınıza aitsin, köp sabırla. Adamlar davrandı. Obudan ardularla devam ediyoruz. Aymıratçanın davranışına şiyan mehriban daydalarını, yegenlerini, kendi çıkanlarını bilelikte toy mikrofonda çağırıyoruz. Obudan yaşlara şanını yürüklerden kaynağı coşuyan acayip ardularını dilen bulurup tutuyan davrı toyunu kutlar vermekte size hayç ediyoruz. Aymıratçanın davranışına şiyan mehriban daydaları, yegenleri, kendi çıkanlar gerek. İle devlet gelir bolsa, bağısı bilen odun gelir dediler. Bugün bağısı mihmandar mezzem bolu. Ayağım koyun, toylu bağısır geldiler. Bağısılar başladı beni taydıma, mihmandar mı dilerden dur bastırar. Şahir Mehmet Eydin Aydın Şiari, ülke emredim, toylu taşıdan astırar. Davranışlar,
Aymırat Çağ'ın Mertuvan dayıları yeğenlerken de çıkanlar gelin. Çıkanda acayip ardurlar, acayip direkler tümülen gene hoş gördük, hoş bulduk. Aymırat gelin bile baktı. Gelme dağına iyi gelir, bayram yedir. Bana iyi gelir, hızmatımı verdin. Hemişe baktı yaşa. Gidincim Aymırat, tavırlığıyla baktı ol. Dünyada en kırağı bir maskalından bir yol geçmenle kalbı ödeyen. Gelme dağımı koyduk. Hormatlı toy taçağının edeyi mihmaları, İlhançoğun bayram daim oyununa ulu toy, ulu şahatlık, ulu davarı, unutun tebekleri, yeğenim Aymırat. Aymırat, saylak seçen yarın bilen, bağıt durmuş toyla otuyorsun, benim kutluyum. Se can sağlık, maşallah dinliğini ardı ödeyen, Aymırat, Saparagül, bağıtlı olun, bağıtlı durmuşun, bağıtlı şayadı olun. Bayram daya, sonra dayıda hürmetini duyuyorsun. Toylarımdan müberek olsun, soğudum ben. Minnettar, köpte olun, oğudan arzulardan sonra mehribanların ağzından yadigarlık toy soğudları.
Qaytar kutta bolu mehribanların adından qoşurlar toy xotları Udani Asara baq getirdi. Davramızda süpürtüldü Aymir Açan'ın Davra Atasiyan platoslarından Ardu Aytçaklarını toy mikrofonda sağlayan Udani Asara'nın tutuyan bal toyunu kutla vermek için Aymir Açan'ın Davra Atasiyan formatanıyan platos yoldaşlarından dini Ardu Aytçaklarını toy mikrofonda sağlayan gelin. Sofanda Navaratın Siyanı Hormatlanıyan Mehriban Oğulimi Akit Oğulimi Hemtoy mikrofonda sarıyaz Hormatlanıyan Navaratın Siyan Ülüm Ustadi Hemde Daim Raçanın Ardu Aytçı Klaustoslar görev Yine formatan ya, bizim sade hoş gördük başlıyor. Rastas var. Ayo, Anne oza davranamdı, davranat nasıl yani? Yasini yaptı bu zalim ihmallara. O odan ardı oldu, ben devam ediyorum. Yani davranat nasıl yani? Safar bul gayrı mehtabanlarına, yakın zetini bilelikte soy mikrofonda çağırıyaz. Hormatan ya, davranat nasıl yani? Bu zalim ihmallar gelin, soy mikrofonda, sizden hırmatında. Arındaşlık açıya iki maskana. Soy davara destre bütün dünyanın. Maskaladır, budur Mustafa Maskala. Aldı verilip olsun, onun binyadır. Yedirinin, beydinin kolsarı. Yaşı niyet ediye, yaşarmak kaptı. Cemlediler karındaşı dost yarı, toy günü devletli, ırıska saçaktı. Yaşarım, evi de cübe bulmağı. Arduğudur atabilen inenin. Olun arduğularının hatır bulmağın gelin dostlar, Bizim ardı öyledi. Bu da sülük mün yıllıktır dediğimi. Tergiyiz bozul masal bu da katması. Şeyle, hadi bilen bu da varanlar. Bağıtlı olsun.
kulculukta katlaşan. Dabra atlaşıyor, hormat tanıyan, yaşlı niyeti bulan mekmanlar gelen, toplumda formasını hormatında, oradan yaşarın şanına yürüklerdir, kaynağı çoğuşuyan, acayip arguların dile bulurup, Türkiye mağut toyunu bulmak vermendi. Sizler haşide dabra atlaşıyor, hormat tanıyan, yaşlı niyeti bulan mekmanlar yani, safargul gayrı mekmanları, gelin hoş gördük, başlıyor. Aldım sefer gülüşümden şöyle kıyıldı olacak ay Murat baktı bu evde damla baktı yaşam baktı da şu baktı mı diyelim öl mü diyelim bana mı oldu mu? Bizim ne derdini ne il hizmet edem olsam bu aynı ne kaynatağı düşüyorlar aldım. Gelin sefer gül ay Murat sıra baktı olsun. Bağlı Minnettar. Köpte oran oğudan arzulardan sonra yaxşı niyetli budar mekmanlar ardından yadigarlı toy tomata var. Baktılarının baki sayadı oldu. Davrandım oğuda fırsatlarında Aymır Akçay'ın hürmetten yiyen mektubanlarını yığını Tolası Bayram Ağabey kıyafeti sonu geleceğimde toy mikrofonunu çağırıyor. Hürmetten yiyen mektubanlar gelin toy mikrofonunu senin hürmetinde mektuban derdetlerinde tutuyan baktığını öldürdüm. Oğudan acayip ardılığını dönen kutlu apermenliği sizinle karşı diyor. Hormatlar yer, Toplası Bayram Ağa, Kervet'i sonra geleceğim. Direk Çarhıl, Durun Mayar Aileya. Durmuş Dinge Merdan'a Anas Aileya. Türkmen Tapın Anne Toya Aileya. Gugun Nadık, Van Kutsağına Kovalı. Ağır Anlı Dinge Toya Kovalı. Bağsız olsun, sağlanıza açalsın. Pervan darma dikti bayrağın alsın. Bu tuyuk saatleri elime doldur. Gülü söyleyin, bir birine de gelin. Bazanımda dünü tuyu tovarı. Hormatın yan, bayram ağırken de sonra gülecek herif. Ağabeyatın gözbaşı saatlik yoldaşı, boy toylar iyilime, bakiyar olsun. Yürüktün dönen ardular bilen bu toylar iyilime, bakiyar olsun. Aşığını, mağsuğuna dosurum.
Malsoğını asanı olsunu. Bu dünyada dine toyda doğsurup, oy toylar ilime bakiyar olsun. Aymrat Sanam, hormatlan yan, Kıbrıs'ı bayram ağamdı ki evresi sonra geleceğim de toy mikrofonda sarıyaz. Mehribanlar gelin. Oğudan yaşların yağını mehriban perdetleri de tutuyar bal toyunu ödüldüm. İngir acayip, İngir oğudan arduların ölen kutla permendi. Sizden haisi deyaz. Sofanda Aymrat Can, senlerim haisi diyor, Aymrat Can. Aymrat Can, ölsün yarın alıp ulu hormatlar bilen mehribanlarına kolay rakelaysın. Oğudan fırsatlarda. Bayram ağa toylar uslu olsun. Gelin gelin ayağı düşsün. Oğullarınızın, altıklarınızın, soğuluklarınızın, yoğuluklarınızın batını korup yaşamasını netip etsin. Ağzı bir maskın ağzı elmada ama toy deyip gelelim. Tiken bolup çümsün, men tenimi çüm. İzlendik daşını, men üstümedim. Olara çıra bol, bol sen bana tüm. Anzıdıp düştüğün, men yürüğümü düş. Emma, bağlılar mı, ağlık mı durmuş? Bana düştün, kötül yolun akımı. Perdentler mi, bağış bolsun yakımı. Sektirip sağamın çekecek yükünü al canımı. Oğlun ömürlerini koz. Emma, bağlılar mı, ağlık mı durmuş? Vıpaları yetsin eklegen ene. İyi gününü bolsun, sınmayacak pena. Bir gün etselerim yanlışıp güne, koy beni kuvasın edilen kargış. Emma, bağlılar mı, ağlatma durmuş. Bayram ağa, oğudun fırsatlarda sana geleceğim. Oğudun fırsatlarda mehriban perdentlerinde bal toyunu kutlap bir yürek arzularını da vardır. Anasol arzularını beyan edip beraydı. Mümkün olsun. Toylu uruslu olsun yine bir yol bastığına. Sultan'da hormatlanıya mehriban ağalarını hem ulu hormatları ve toy mikrofonunu teklif ediyoruz. Yaşka diye adım tutmadan tuhaf görülecek değer dedi. Yani ardı bayacak değer dedi. Başlığına. Minnettar kutu oğlum oğudan arzularına sağsırı olsun davranımızın şu pırtadığında Safar Gülüngü'nden haşi diye Türkmençülüğe mahsus olan gelin salamı hormatlan yan aylarına vereyseniz Kut yasa Bahtı ol bahtı yasa Bir kırar devleti bahtı yarlık doğru deyin bir bahtı başkalarların bir oğlum Hani ne olsa hormatlan yan mehribanların ağzında birek bireklerine Yadigarlık toy seyir payları Kavun Elvalyaz hormatlan yan mehribanları Yadigarlık toy seyir payları Dostlarımda yadigarı suratı şımakları teklif edeceğiz. Ne kaza bastığını.
Yenide hormatlan yar mehribanlari bar. Programda oda qursatlarida ardo aytsak mehribanlari, mehriban ağalar gelin. Minnetta, odan arzularınız hatırı olsun. Mehribanların adından oluşturulan toy serpayları serpayların düşünmesi olsun. Yoksa bunu. Hormatlı mehmanlar, edil adamlar da varamda, oğudun pırtotlarında, oğudun yaşların sahnını, hem de ağzı bir maskalan sahnını vurdu. El sarpa ya evi. El sarpa ya, hormatlı mehmanlar. Soğulur ağa. Canınız sağ olsun. Tamam. Anne oğuz adamlarında oğudun pırtotlarında, yeni de azayip aydınlar tam sağdığın altında. Soğukunu tanıt etme için, tanıtım İlyas'ın ehlisesini yeni bir yolu tanıt meydan sağımıza sağırıp, gelip bir meskul aydım Simal. Süleyman Sumas Bezre, Süleyman San, поехали! Bir sende var, bir mende var, bir sende var.